Levixone, twakwakiira Mbarara. Mwebare munonga, nanye nashemererwa kuba. Twakwakira owanyu ningira. Nikwo. Ningira Orunyankore norucenga. Orunyankore nirucenga. Banza oramusye abakutureeba. Mwena abarikutureeba nabaramutsya omu iziina rya Ruhanga. Amaziina banyeta Levixone. Ninkunda Ruhanga okuraba omu kukunda abantu, kandi ninsavinga Ruhanga okuraba omu kusavinga abantu abandi. Nashemererwa eriizooba okuba aha Daystar Cathedral. Yes, webare munonga. Tutakagiire hare, omunda Levixone wabuurira ekigambo, not singing. You've been telling us gospel music is life. Full of life. Is full of life. Yes. But today nakwereberaho orikubuurira, like spreading, kutari kweshongora. Ori pastor, ori omubuurizi? Nga nyowe ndi omubuurizi wa, nyowe ningamba aha Ruhanga. That is my mission. My mission is to hook souls for Jesus. So I do whatever it takes to make sure I tell somebody the truth. Okubuurira engiri tikimanyisa oshemereire kuba ori pastor. Nga. Every believer can share about Jesus. Share about Jesus. So me, I'm here to share about the good news, and that is Jesus Christ. On any platform I get, any opportunity, that is my mission, is to spread Jesus. We heard from Bishop kugira ngu he didn't pay anything kugira ngu oije aha. Maybe, why did you accept that one? Kugira ngu oije from Kampala, then oije osavinge, performing. As an artist, abari omu industry, nitureba ngu industry eri monetized. Yeah, munonga, konka nyowe na Bishop twine relationship. This is not the first time I've come here. I've been here, I think, 7 or 6 years ago. I think it was the same thing. The same thing. The same thing. So this is home for me. Whenever I come to Mbarara, I don't need to be paid or I don't need to do what. If I'm led to be here, I'll definitely be here. Yes, well, when should we expect Levixone giving us his thing? I know. Kugira Levixone live in concert. I know abantu Ahakuba Abanyambarara nibakunda. Abantu ba Mbarara baginshaba munonga. Nitwenda kureeba. I thought I would do it after Kololo, but I had other tours, so ninza kureeba oku nkubaasa kukikwasaganya na team yangye. Agaranga nanye ninkikunda munonga kuba muri Mbarara. Okwo nyowe nakugambira nahika aha, nimpurira nk'eyahika omuka. Hati nituza kuba nituplanninga this year, we are planning something. So omuntu weena ari omuri Mbarara, yahurira ekirango kyashohora kiti, aije ayeteekateeke. Given an opportunity to change anything in this generation of youth, what can you change? The truth is, whatever it is, I don't have any problem with it because people need to go through something that they can have a story to tell. People, every human being you see, if Bishop gets to tell you how it has been in his life, you will really see Jesus. So we need whatever is happening so that God can be lifted. You understand? Abantu nibaza omu kushoma, they go and sit for exams. You understand? But you can't know that you have passed unless you get to know your results. So it is okay for any challenge which is happening right now to be, so that we can know who is who. You understand? Because me as Levixone, I've seen it work for many people, but testimonies is everything. So I would really preach the gospel the way I'm preaching it, and what I would want people kurugayo bakagamba aha stories zaabo, how it has been for them, you understand? So I would not change anything, I'll be frank with you. I want it to be the way it is, that we can see. We get a story. You get what I'm talking about? Yes, it is good. Because whenever we tell our stories, we give hope. Yes. We give hope to many people. So that is another way I use to preach the gospel. Yeah. Enkoragana yawe na Desire Luzinda egiye etandika Nitubihurira, by the way, wakigambaho omunda oti nimureeba stories aha TVs, they are all true. Yeah. Eki ndikwenda kugambira, I would want the world to know what really is going to inspire them or like really be the change they want to see in their lives. Ekyo ekintu kya Desire Luzinda mwena nimukimanya ngu is my friend, you understand? Kandi nakugambira, like I would want really to tell people about God, the fact that we are here to preach the gospel, you understand? She's a woman of God, a blessing to this nation, a woman who is ready to preach the gospel. And me as me, I'm here to serve with everybody who is willing to serve Jesus. Ekyeshongoro kya Yoya. Kya Yoya mwareeba Regi, twamureta. Twamureba. Yes, it was a surprise. Definitely. Tihaine omuntu owa na expecting. But in fact, twara na Bishop na it is the first time. Regi nimukunda munonga kandi best man we. Yeah, nimukunda munonga. He's a very humble man. Very, very humble. Kandi nakunda Ruhanga. From the time I met him, My desire is to see him sing for Jesus, because God has given him a favor I've not seen in this land. It's a favor. You understand? So I always ask him to serve God. You understand? So it is a blessing that today has come in church. Ogwo omuntu ariyo aine ebi arikutikinga, aine kutikinga ekyo. He's on the way coming to the church. Omuntu wamugambira ekigambo ky'okurokoka kandi akaba egiwa nomugamba ebigambo atakurespondinga, nikiba nikimanyisa ki ekintu ekyo mpaho? N'ekikura ky'omuntu, konka noteekateeka ngu tiyareceivinga ekigambo, tokukireceivinga like this. Kyo kigambo nikitaaha. Oba ogira oti, oba ogira oti, kyo kigambo nikikora ki? Nikitaaha. So yanakireceivinga. Ati abazaire bariyo nibasindika abaana baabo aha ishomero, babareetere za degree, babareetere za diploma, konka kitangaize, omu America omuzaire akasindika omwana kuza kumureetera degree, yaaheza yagaruka omwana w'omwojo ajwaire sikaati, ajwaire blouse, ataireho na weave. Ise yamubuuza, aha ishomero nibakutuma weave hamwe na blouse? Hati twiza kuteerera abaana baitu ibara eri waareebire takitafuka, ngu baze aha ishomero aha university batureetere degree, batakaza kurya ebisiyaga, bakatureetera John akareeta George, nari Yowanina akareeta Maria. Nitwenda bagyende George areete Kevina, kandi nanka ogu Mariamu atureetere Abdara. Kandi aije na degree. Kandi aije na degree hamwe na diploma na certificate. Ahabw'okuba ninshabira eminyeeto ngu batarireeba amarira ga baishebo bakabacwa emitima. Mbwenu sho yaakutuma emyaka egyo yoona, akaju yaakatunzire, ekibanja yaakitunda, wamureetera John yareeta George, timwamuziika? Mbwenu niinyenda abaana batubeere eky'okureeberaho, babe omugisha eihanga rya Uganda, nikyo twakora conference egi. Omuri ekyo turimu nitureebaho ba celeb, ahakuba nitureebaho Levixone ou twine aha, n'ou turikuza kugaaniira nawe kimwe bibiri. Ahabw'enki oshaziremu kugira ngu obareetere icons ninga shi aba ba Ahabw'okuba niinyenda mboreke ngu biine abatsigazi b'emyaka yaabo, b'orurengo rwabo, barikushushana nabo, barikugamba orurimi nk'orwabo, kandi hati nibeeta ba celeb, kimanyisa ogwo obahindwire celeb, naimwe naabaasa kubahindura ba celeb. Niyo nshonga nkuru. Twine generation eije ekatwarwa social media. Yes. Generation yaitu ehambirwe social media. Social media eine impact ki ninga eminyeeto nk'egi nk'oku waagyeta noobaasa kugyegyesa ki eky'okugihabura kugira ngu bakozese social media? Omu bwingi. Hati eminyeeto eki ndikugihaburaho na munonga nka TikTok. Yeah. TikTok Abachina nibo bagikozire. Owaabo nibateekamu emyoga, abaana bareeba emyoga. Hati bakisindika omu America, mu Africa, bateraho obushemashema. Hati omara esaaha yoona ori aha bushema, he, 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 obushema. Konka kuri China bariyo nibakora za industry. So twakubagambira nabo baiguke amaisho, bya laptop ni laptop, TikTok. Babize aha rubaju. Zaho dakiika 1. Konka oze n'omu Baibuli, zaho dakiika 1. Oze omu kitabo kya geography na history, zaho dakiika 1. Oze aha kompyuta yaawe, zaho dakiika 1. Teeraho sho na nyoko akasimu, bibalancinge, reka kuhabira omu TikTok. At the end of the day nitureeba n'ezo Bible verses niziba ziriyo nk'ezo. Nabaasa kugira abe nizo ya following. Aha nikyo twagamba ashome, otakashoma Baibuli ekaba Baibuli. Balance diet. Shomaho Baibuli, gambaho na mugyenzi waawe, do chatting, go outing, konka ogire obwengye ngu nyenkyakare future yaawe niiwe ogiine, noogyeyitira nari noogyetambirira. Obushomoozi bw'eminyeeto buri nkahi? Obushomoozi, challenges z'omu minyeeto niki? Challenge z'omu minyeeto ezi ndikureeba right now, nibagyeza tibakwenda kwekiririzamu, nayenda abe somebody else. Otariba ondiijo muntu, be you, be original you. Ruhanga akakuhanga iwe, reka kutandika kuhabira omu bandi. Ori karareesa enjaga, nanye niinyenda kugireesa. Ori karaze kujwara busha nawe, nanye kanze kujwara busha. Ori karasiba street nazi, be unique. Ekisimba kireesesa etaabe. Nari ahu embuzi embeera tokusiiba kawo yaawe. Mbwenu iwe omunyeeto we, nikyo twabaire kubagambira, obe omunyeeto gw'ekigyendererwa, the youth of a purpose. Conference egi nekutambura ebiro bikwingana ki kandi theme yaayo yenyine ni? Aha, theme ya conference egi, a youth with a purpose. Kiri omu Mubuurizi eshuura 11, orunyiriri rwa 9 mpaka orunyiriri rwa 11. Kandi tikyo ekyo kyonka, tubateereho n'akaruuru. Baza kukwata za coupon, omwana omwe naaza kusingura 1 million. Nareeba ahu orikuza. 700,000, 50,000, 30,000, 60,000. Ahabw'enki? We want to encourage the education of the youth. Omuzaire, noyenda orashomeseza omwana waawe obushaho? Mureete aha International Paramedical and Nursing School Maya, akuguke kandi atandike kukora omu mahanga nka Germany, UK hamwe na America. Eishomero eri nirishangwa Maya na Kirebe, kilomita 15 okuruga Kampala, aha ruguuto rwa Masaka, kandi riri aha mwanya muhango ogurikubaasisa omwegi okwega kurungi munonga. Nirishomesa diploma na certificate omu mashomo nka Nursing and Midwifery, Clinical Medicine, Medical Laboratory, Dental, Pharmacy n'agandi maingi munonga. Abeegi nibakora okugyezesebwa kyete practice omu marwariro amahango omu ihanga eri mpaha, kandi obwo nibashomera na intaneti. Obwo ebishare by'eishomero n'esheko bisheko, obwo nibaikiriza na kibanja mpora. Eishomero eri rikaikirizibwa minisitule y'obwegyese hamwe na n'eby'emizaano na Allied Health Professionals and Uganda Nursing and Midwifery Council. Okumanya ebirikukiraho, teera 0775 55 47 97 nanga 0704 78 91 81. Reeta omwana aha International Paramedical and Nursing School Maya atunge obukugu. Amaziina ni Danielson Nuwagaba, director wa Babina Danielson Business Point, company erikudealingira omu terrazzo tiles na stone pitching. Kukira munonga nitu emphasizinga terrazzo. Terrazzo ni part of finishing. Waaza omu construction, omu finishing omwe twayihire amagezi g'okukora terrazzo, kandi terrazzo n'amabaare. Amabaare ago nibaija gasiire kurugiirira gauges, buri size ey'okuba nooyenda, hariho 2 inch, hariho 1 inch, hariho 3 inch, hariho 2.5, hariho 8, hariho na 6. Omugasho gwa terrazzo kiri nk'oku okuba nookora finishing okagira oti nyowe niinyenda kukoma aha nkogoto. Terrazzo ni nk'ekintu eky'okuba wakora ngu eky'emyaka, ekya generation. Terrazzo ekirikutuyamba, neetuyamba okwehara renovations, na munonga hati nka waaba let's say wakozesa nka seminti, seminti nooza kuba ogikorera eizooba, nkyakare oshange ekurakingire ninga shi oshangemu ebikabakaba, kwonka ekitari aha terrazzo. Nyowe ahi naakakora terrazzo, so far ndi omu myaka nka 10, kwonka omurimo gwangye ogu naabandize n'eshaaha ezi tinkahuriraga ngu renovation ngu gwasiisikara. So terrazzo aho niho erikutuyambira kugira ngu n'obu waakora ekintu kya generation. Aha nigwo murimo gumwe ogu twabaasize kushohoza ogwa terrazzo, kandi ogu nikwo erikuba eri complete yaaba ehweire, niyo egi, na waaba noogireeba n'eibaare, tikugira ngu ni nka siminti, kwonka oihireho n'eibaare nootaburamu seminti oshohoza eki kyenyini eki orikureeba aha. Twine different colours okurugiirira okushaba kwa client, na obwire obwingi nituba nitufollowinga na n'embeera y'obwire na n'ahantu ahu twaza kukora omurimo ogwe. So aha eki twakoreire egi colour nti n'ahantu ahari public ah'okurubataho buri omwe, turateekeho white kugira ngu noona oine kuyambaho na n'ogu arikuba naakakukozesa omu kusiimuura na n'okwozya. So twine different colours kandi twine different textures. Tukozesa oxides okukora colours, tukozesa white cement ninga shi different cements okukora ezo colours. So aha tukaija twakozesa white cement twataburamu ordinary kushohoza ogwo omurimo ogwo ogw'ahagati, then aha rubaju kuri twakozesa ordinary cement na black oxide kwija kukora eriya.